Los perros alteraron a los lobos y los lobos se oían. Los lobos es las ambulancias nuevas que hay. ¿Soltera o casada? Casada. ¿Soltera o casada? Casada. ¿Soltera o casada? Soltera. ¿Soltera o casada? Casada. ¿Soltera o casada? Soltera felizmente. ¿Qué más puede decir, verdad? No, que digan, pues estoy soltera, estoy deprimida, ¿verdad? Conocí un muchacho en Facebook, pero me dejó plantada. Ok, les vamos a platicar una historia. Tienen que hacer ustedes ayudarme con los sonidos, ¿ok? Era una noche. Si yo digo una, por decir, si yo digo, se oyó un perro, ustedes hacen, ¿ok? Cuando les ponga el micrófono hacen el sonido de lo que estoy diciendo. Era una noche y el viento soplaba. Despacito soplaba. En la noche de pronto empezó a llover. Llovieron balazos, como dicen. Los perros se pusieron nerviosos y empezaron a ladrar. Eran unos perros muy sorprendidos. ¡Wow! ¡Wow! Nunca habían visto la lluvia. Y los perros alteraron a los lobos y los lobos se oían. Los lobos es las ambulancias nuevas que hay. Se oían los lobos y luego se oían también las gallinas. Y también los gallos, por lo visto. De pronto se cerró la puerta y se abrió sola. La puerta se abrió. Así como la puerta se abrió. La puerta se cerró de golpe. Paz. ¡Pum! Se oyó como de puros balazos, oiga. Se oye la lluvia. Pa, pa, pa. La puerta. Paz. Un perro. Pa, pa, pa. El grito de una señora se oyó a lo lejos. La señora andaba afónica. Y un trueno cayó. Y un trueno cayó. Y un trueno cayó. Y un trueno se oyó. Y el trueno hizo que se cayera un servilletero.